Sad ću vam pokazati kako se one tiče. To jest, vidite. To znači Jagoda ima more, malo, ali treba to pobrati. Gdje god naiđete su jagodice. Vidite, ali dobro, mi znamo štekove. Mi smo stari lovci, ribolovci, mi smo šumari. Mi znamo gdje njih, vidite ovo. Tu je more malo. Jebi ga, ima ih. Samo se crvene, vidite ovo. Svugdje oko nas. Brat ćemo i za vas. To znači ne znaš se koja bolja. Pa vidite ovdje. Vidite ovdje što se ističile. A jes se rascjetala sve. Pa ovo nema niđe. Gledaj kakvi su. Ovo su one šumske, prave, vidite ovo. Zato morate biti prirodni, da bi živjeli u prirodi, vidite. Vidite ovo. A toga ima, ja to vidite tamo, vidite. Sve se tu crveni okolo, žao mi malo više ugazam, ali to je to, vidite ovo. Gledajte ovo. Ovo su štekovi samo za nas. Bruda vas geht, a? Kommen Sie in Bosnien essen. Vidite toga. To znači prepo, sve se crveni, samo ne mogu vam ja sad to, možda vi to ne vidite, lično, evo ovako može da. To znači ima i bruka. Sam treba brat, ali mi ćemo nabrat. Mi ćemo tu se pobrat, pozdravčić, ajde.